Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 31 lub 8 hli ntuj 2021 na. Hnub no tuaj mus ua hauj lwm rau ntawm lub zos no na. Lub zos no yog lub zos hu ua Npab Xam Pho nyob rau Moos Kham, Xeev Khuam na, teb chaws Xeev Khuam no. Lub zos no yog Thais Phoob los yog tias Xuas Phauj Phoob no na. Lawv niam qhaib khwv yam phauj Qhab Mub los phauj Pob Thawj ntawd yom. Ces peb tuaj puag sab tim no tuaj na, tuaj puag tim no tuaj. Tim no yog tuaj puag tim Nyoj Liab tuaj na, sab no Nyoj Liab nyob puag pem no. Ces peb tuaj rau ntawm lub zos, lub zos pom, nej twb pom ob peb lub tsev dawb dawb no, ces nws muaj lub Xub Xa Las Xam Kham nyob rau qhov no. Ces mam li tuaj lug lub roob no tuaj, tuaj rau sab pem lub roob loj no na. Lug lub roob loj no ces txoj kev mam li ho tawm tuaj rau ntawm ncauj ke no. Ntawm no yog ib lub hoo hias na, ntawm no hoo hias pab thaum nyob rau qhov no. Ces mus rau sab no ces mus rau sab Npau Kos Npau Nyiam na, sab tim no na. Sab no ces mus rau Npau Kos Npau Nyiam, sab tim cov roob tid. Ces tig los rau sab no na. Sab no ces nws yog sab Kiab Npos ntawm, puab tuaj rau sab Kiab Npos no. Qhov no nws nyob ze rau Kiab Npos. Kuv tsis paub tias ciam teb Noom Hej thiab Moos Kham yog nyob rau qhov twg zaj no tab sis Kiab Npos yog tig rau sab no na. Ces Moos Kham nws nyob rau sab no lawm. Moos Kham thiab Phoo Xab Vam nyob rau sab no na. Ntawm no yog ib qhov chaw siab nyob ntawm ib lub me nyuam pov roob na, pom kiag lub zos no. Lub zos no lawv nyob no lawv nib nyoog ua cov tsev lawj ib yam no. Twb yuav tsis ntau yim thiab, lub zos no muaj thaj tsam li ntawm 20 tawm ham 38 thiab xwb no. Tab lawv ua cov tsev zoo tag zog thiab. Lawv nyob toj toj siab npab nauj lawv kuj ua tsev zoo na, ib yam lub no nej saib lub no. No kuj yog ib lub tsev zoo zoo kawg na, nyob rau toj siab no. Kuv kuj yog nyuam qhuav tuaj thawj thawj zaug yog zaum no thiab xwb. Lam muab tso no rau peb saib ua si na. Nyob leej twg ho muaj sij hawm tau tuaj txog los ho tuaj ncig ua si, tuaj hauj lwm tuaj txog los tuaj saib na.